Yennayer d ixef useggas, ferrḥen-as akk lɣaci. Ttheyyin-d aqerṭas, ttṣṭaden deg lexlawi, ttmelliḥen aksum, zik d wass jemmɛen seg uxxam d tiji. Azul fell-ak a ɛemmi Lmulud. Azul, azul a Ḥemmam Ɛebderraḥim. Wa ɛemmi Lmulud, aql-aɣ deg ccher, deg wayyur Yennayer. Ɛla kulli ḥal, kečči aṭas wammuden ay txedmeḍ. Temmeslayeḍ-d f Yennayer-agi. D acu temmeslayeḍ fell-as? D acu ad tenniḍ? Yennayer, ttaruɣ-d f Yennayer, akka yella lḥal, mkul amud deg-s Yennayer, almd leqdic-ines, ɛaceɣ zeg-s. Gasmi lliɣ d ameẓyan, ssneɣ d acu d Yennayer. Ur luleɣ ara deg temdint, luleɣ deg uxxam n Leqbayel. Ma yella iɛreq-iyi Yennayer, acemma ur illa. D ayen ay d-rebḥeɣ. Ihi, Yennayer, ttheyyin-as medden. Ma la mazal ccher, aggur, ttheyyin-as medden d acu n lɛula i s-ilaqen i Yennayer. Ɛelmen belli yettili-d udfel, yettili-d. Ihi, Yennayer, ttrebbin iyuzaḍ bac akken ad sferḥen arraw-nsen ass n Yennayer. Mačči d izgaren ay zellun swan 20 melyun, 30. D iwzaḍ, deg zik, deg lɛahd n Cacnaq, ssebba-ines d annect-ayi, bac illa Yennayer-ayi. Nutni d iwzaḍ daymen fkan lqima i Yennayer, ur fkan ara lqima i uksum. Aksum ur ixeṭṭer ara imdanen. Walakin annect-ayi d lɛada, lɛada n Yimaziɣen, ferrḥen s wass n Yennayer, ddigat timeqqranin ulaḥedd, walakin lɛibad ferḥen, ttṣehhiren, uḍan, mmeslayen, ssujuden lɛelf, ssujuden timẓin, ssujuden, ččarayen ikufiyen. Yeɛni, ayen ad jemɛen deg ṣṣif, ttrajun s yis Yennayer bac ad sɛeddin Yennayer, ccetwa teṭṭef 3 cchur, 3 wagguren, 4. Ihi, imdanen ttkalayen f iman-nsen. Mkul yiwen ixeddem leḥsab i lfamilya-s d acu ara t-yekfun. Tura ma yella yiwen iqqim akkenni, ur yesɛi ara par accident, Allah ɣaleb, ad s-fken akemmic, akemmic ad yesɛu. Beṣṣeḥ imdanen ledhan d iman-nsen deg lexrif d ṣṣif, dinna i ssexzanen tazart, zzit, awren, sɛan kulci. Voilà, ha-t-an Yennayer, yeɛni amek i t-ttheyyin imdanen. Yennayer d bu tnurar, ittawi-d adfel qilla. Zellun iwzaḍ n wedrar, ttɛuddun i lbaṭna, kkaten ibenduyar, cennun tuɣac n tamẓa. Xilla i d-iqqaren mi ara d-yaweḍ Yennayer, c'est-à-dire, amek ad neqqar Leqbayel, aṭas n leḥwayeǧ ay yettbeddilen deg uxxam. Yennayer, ttbeddilen aṭas n leḥwayeǧ, xeddmen ljebs s ufus i yixxamen-nsen bac ad cebḥen, ad d-leḥqent tfirella seg ṣṣif, deg unebdu, ad xedment leɛcuc. Axxam deg acu yella uzrem, ulac tifirellest. Ma la d-asent tfirellas, ad cumment axxam-nni, ad sṭalint deg-s, ulac azrem deg uxxam-nni. Ihi, xeddment akka, reqqment ixxamen, ttheyyint-d lmital, amek ad neqqar akkenni, agens n tmagan, ɣaẓent igensen, bac uma la yeffeɣ lḥal deg ṛṛbiɛ, ad immag wakal azegza. Ad xemmment leḥyuḍ, ad xemmment yiwen ubaṣma akkenni s uxerrub bac ad icbeḥ. Bennunt ikufiyen bac ad d-rebḥent lweqt. Ggarent iẓeṭwan bac ur ittruḥ ara lweqt, xaṭer ma yeffeɣ-d yiṭij, yeffeɣ lḥal, ad ruḥent ɣer lexla tulawin. Nunti tellment ulman, taḍuṭ, ssirident taḍuṭ, ttqerdicent taḍuṭ, imceṭ ixeddmen taḍuṭ, bac uma la d-iɣli ukebbas n udfel, ma la d-iɣli Yennayer, ad d-ilḥeq Yennayer, ad yili udfel s xilla, tulawin ur sruḥayent ara lweqt-nsent. Ad lethunt kan, irgazen ad lethun d lmal. Nutenti ad xedment iẓeṭwan-ayi, wa ad qedcent deg uxxam, ayen ad d-iwa ad xedment. Ttseṭṭilen i warrac deg useggas-nni amenzu, meccḍen taḍuṭ s uqerdac, aẓeṭṭa-nni yettraǧu, xettnen daɣen i warrac, tulawin fettlent seksu. Cfiɣ yiwen ubrid a ɛemmi Lmulud, nxemm akken yiwet n tedwilt deg umaṭṭaf n Sṭif. Umbeɛd mi qbel ad nruḥ sinna, tenniḍ-ak qbel ad naweḍ, ad d-ikebbes udfel. Akka i yella lḥal. Fiɛlen, mi d-newweḍ ar dayi, iḍ-nni yusa-d udfel, iɣeṭṭa-d merra. Iqader-aɣ kan newweḍ-d, aqi kebbseɣ deg ubrid. Iwacu? Nenna-d fell-as ameslay, iwweḍ-it. Lqedra n Sidi Ṛebbi tettawi kullec. Ayen ad d-inna yiwen, ad insex deg lluḥ lmeḥfuḍ. Xaṭer ayen ad d-nniɣ, ufan-t ilha. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell ifka-d lmuɛǧiza ass-nni. Newweḍ-d ixxamen-nneɣ, ṣṣbeḥ nufa-d 2 lmitrat n udfel. Ula yerẓa ceṭbub, ula illa, ifka-d aman. Ma d win istehzan f iman-is, ictaq akemmi icewwaren, wa ad iɣer s tilifu ɣer lidaɛa. Awit-iyi-d ccemɛa, awit-iyi-d ẓẓalamit, awit-iyi-d wayi. La, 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 la. Mačči d yiwen asawin. Lɛibad ssujuden iman-nsen deg tazwara, yeɛni, après tulawin d acu qeddcent 3 yyam i timenza, xedment tibuɛjajin, akken neqqar tiɣrifin. Llan widak ad d-iqqaren tibuɛjajin, llan widak ad d-iqqaren, ur ẓriɣ ara amek asent-semman daɣen. Ha? Xedmen tirqiqin, xedmen tirqiqin, xedmen timsemmdin, xedmen akken i neqqar timcewwcin, ɛla ḥsab ttṣɛiṭ zdaxel n zzit, semman-asen timcewwcin. Ittjellib zzit akka d asawen, xedmen lexfaf, yeɛni lesfenj n temtunt ay s-neqqar. Illa lesfenj n tmellalin, tiḥbal n tmellalin, win iban iman-is, win yettmaga deg leɛwayed nniḍen, yettmaga i nnafsa. Nnafsa. Nnafsa, lmital, niɣ ifellaḥen ɣer tigert, xeddmen-asen taḥbult mi ara kerzen. Ma yella d lexfaf-ayi, tirqiqin, tibuɛjijin, akken i neqqar tiɣrifin, lwaḥid, lesfenj-ayi n temtunt, temcewcin-ayi, yettwaxdament deg yennayer s waṭas. Iji d acu d lmeɛna-s, ma usan-d inebgiwen, ttqadaren s lemɛac, ma la ččen rennun ferḥen, ma yekkat-d uleclac, ɣer lkanun ad zɣilen. Akken ssneɣ nekk a ɛemmi Lmulud, wakken ɛelmeɣ, aṭas, nezmer ad d-nini yakk leɛwayed n Leqbayel xeddment, zellun tiwzaṭiṭ-nni qbel yennayer, niɣ ass-nni yennayer yakan. Ass yennayer gedd gedd ala nezlu, ad immag imensi ɣer leɛca. Llan lɛibad tura zzwarayen s wass, ur d-iwwi ara ad zzewren s wass. Ṛebbi ifka-yas-d leḥsab-is ass n 12. Ass n 12, imdanen ad sewwqen, ad qedcen, niɣ win yesɛan deg lmelk-is ad iwẓaṭ deg uxxam-is. Leɛca n wass ad yejjuz imensi-nni. Mačči s nnhar uqbel, ṣafi, ihi tbeddleḍ-as amezruy ihi. La, bac ad iqqim d amezruy kan. Umbeɛd dalika daɣenni, llant tmacahutin, timucuha. Leɛca n wass, après ad ḥkun timucuha, yeɛni s nnhar uqbel ad bdun timucuha, kra win yessnen tamacahut ad d-iḥku. Mbeɛd ad d-refden warrac imesṭuḥen, ad ḥefḍen. Ad ḥefḍen kullec. Tamacahut n yennayer tettwaḥfaḍ. Yennayer ɣur-sen d aqbur, kkaten-t seg zik d lemtel. Acruf fell-asen ittcercur, ikeččem-asen-d ɣer daxel. Axxam dellsen-t s uhicur, ma nesla i waḍu nreggel, ajgu ma yerka d aqbur, s wayeḍ ad t-nbeddel, ma tebrek tebda nnur ɣef leqdic-nneɣ i nettkel. Inda ɛemmi Lmulud, tura ilmend, yeɛni, useggas-ayi ajdid, 2971, s leḥsab imaziɣen. Uqbel talalit n Sidna Ɛisa. D acu ara d-tiniḍ i widak i k-iḥemmlen, i widak yettabaɛen tamedyazt-ik, widak iḥemmlen yennayer merra? Tamenzut, ad k-iniɣ afud igerrzen, tanemmirt tameqqrant imi d-tesmektaḍ, tusiḍ-d, yeɛni, testeqsiḍ-d fell-i, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tis snat, ad nesserbeḥ i yennayer i yimawlan n yidurar, i tuddar illan, yella usemmiḍ fell-asen s waṭas. Wa d-nini aseggas amaynut i kra win iḥebbun f udem n lqaɛa. Akken tella ddunit, ad d-ixleq Rebbi ddunit, ad s-nesserbeḥ yennayer. U ncallah nessaram yennayer ad iqqim deg laṣel-is. Nessaram ɣas nekkni d ifinyanen, yennayer ad hen-d-imager s udem n lɛali bac ad nemmekti lemlak-nneɣ, ad nexdem. Yennayer, kullec lqaɛa tettmaga deg yennayer. Wa sen-d-iniɣ i imuṭan ad ḥlun, ncallah Ṛebbi ad ten-isseḥlu. Ad sen-ikkes lhemm-ayi d lɣemm-ayi, u ad inqes lehlak-ayi waṭṭan-ayi ad d-iɣlin akkit ɣef fell-aneɣ. Nessaram-as ncallah ad t-imḥu Ṛebbi, akken ad t-id-ifk ara t-ikkes. U lɛibad ilaq ad amnen belli kullec deg ufus n Ṛebbi i yella. Ihi, wa d-ifk Ṛebbi aseggas aseɛdi i lɛibad akkit ad ilin, yeɛni, Tanemmirt-ik a ɛemmi Lmulud. Currif lɛali, ma yebɣa Ṛebbi, ncallah. Tanemmirt-ik a ɛemmi Lmulud. Awal-nnek d tamemt. Akka, aya. Ṛebbi. Neǧǧa-yak lehna. Yennayer-nneɣ d amezruy deg tallit n yimenza, ttcuddun-as i uqerruy taglimt iḥemmel umeksa. Ɛecqen deg ṣṣyada n waruy, isennanen-is akked ddwa. Ma yekrem, ittgnunnuy, yesɛa axxam ula d netta. Aruy iteddu i tallast, ur t-iẓẓar ula d yiwen. Ikkat aɛdaw ɣer tlemmast, issegna-s ttezewzifen, ma yesraḥ tella terṣast, ad iffer gar yejlawen. Yennayer mačči d awal, d amezruy ur nettfakka. I medden ay d-issawal, ɣas llan si mkul tama, ama deg yiḍ niɣ deg uzal, tafat-is dima tella. Cacnaq i yenɣan Ferɛun, ishiccuf Imaṣriyen, iḍebber sin n leqrun, d Siwa i s-xtaren, lejruḥ-is ɣazen rennun, iferɛan d imellalen. Cacnaq s lferḥ i ttcernun, Leqbayel d inifiyen. Timucuha ɣer lkanun, isɣaren d tigerrumin, nnan-aɣ-d wid iceffun, gganen deg ixef n tɣaltin. Ma ẓran yiwen d aɛeggun, ad t-id-retɛen s tmellin. Tamaziɣt fell-as leqrun, deg wasmi tecfa ddunit, ssewwayen aɣrum f umalun, isɣaren d tileggit. D tifelḥi i yesseɣlin Ferɛun, lami nɣen s tabidit. Imdanen teddun zehhun, fkan ṛṛay i txelqit, widak n tura zellun, win ijban f kra yewwi-t. Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yettjerrib, iẓẓar menhu d lmumen, ma iwala wi llan d arbib, ad t-id-ikkes seg leɣben, aɛdaw-is ad t-ittqezzib, ad t-iǧǧ deg ubrid n uzgen. Deg tmaziɣt tella tjerrumt, deg tmaziɣt tella tjerrumt, tefka-d lqis i uɣerbaz, asɣar gezmen-t s tqadumt, uzzal ittudi s lgaz, tallit n tura d tamcumt, lɣaci ttkettiren aɣẓaẓ, tifrat-ines d tameɣbunt, medden teffẓen aleẓẓaẓ. Lqut itewwa deg teccuyt, taccuyt-nni ideqqi, ay ttibnen d tameṭṭut, teččaray-itt d aseqqi, ma tusa-d yiwet n tsettut, ad s-tebru mebla lebɣi. Yennayer yelha i wučči, yekkat deg-s wedfel, ixelleḍ-as uḥebruri, ikeččem-asen-d ɣer daxel, ma bezgent tɣeṭṭen d wulli, imir-nni ad nerḥel. Ɣɣazen tigennariyin akken ad ixeddem waruy. Ɣɣazen tigennariyin akken ad ixeddem waruy. Nɣen s tibidiyin ɣer lkanun n tezmummug. Ttcewwiqent s temɣarin, ttawint-d f umezruy. Sseḥfaḍent i teqcicin, d nuhenti ay d aqerruy. Mali iwenneɛ useggas, ad s-zlun xilla yuẓaḍ, agrus deg lqaɛ d iḥelwas, iččaray-d tawennaḍt. Seksu s ubiṣar kullas, d tegdurt uyefki n taɣaḍt, leḥsab-nsen iṣeḥḥa, leḥsab-nsen iṣeḥḥa, ikkat wedfel deg lweqt-is. Zeddɣen waman deg lqaɛa, ttɛicen lɛibad-is, imenza jerrben xilla, tafellaḥt kerzen-tt s lqis. Znuzun akk i tmura, ttcuqqun lebḥer deg leryuf-is. Tixeftin medden aṭas, ttaṭṭafen d imerrga, ttɛelliqen-ihen ɣer tbuggas, alamma kecmen leɛca, ssefraḥen yes-sen arrac, ṭeggin lmal s nnuba. Wiyaḍ ferrnen aqecqac, sruɣun-it deg ccetwa, iḥerman f ubuqeccac, nuddam-nsen f tgida. Deg ifergan tturaren warrac s ddbayx n tbuda, ma yekkat-d uleclac, axxam ah nejmeɛ merra. Abraray am ugerrac, am tḥebbuyin n ččina. Yennayer deg ass n 12, d Cacnaq i d ssebba, Ferɛun izla-t s ugermas, d tacbaḥt i ineggura. Win ijehlen ad t-id-issers, ad s-teṭru am imenza. Win ijehlen ad t-id-issers, ad s-teṭru am imenza.